Traducciones español en criollo haitianos. Traduction espagnol en créole haïtien. Echar. Jeter. Edad. L'âge. Efectivo. L'argent cash. Elegir. Choisir. Ella. Lit. Embarcar. Embarquer. Embarazada. Enceinte. Empezar. Commencer. Empleado. Employé. Empujar. Pousser. Encender. Limer. Encima. Sous. En haut. En l'air. Encontrar. Trouver. Joindre. Enfermera. Infirmière. Enfermo. Malade. Enfrente. En face. Enseñar. Montrer. Enseigner. Entero. Entier. Entonces. Alors. Eh bien. Entrada. Entrer. Enviar. Voyer. Equipo. Équipe. Equivocarse. Tromper. Escalera. Escalier. Escara. Échelle.
tendez, escuela, l'école, espectáculo, spectacle, esperar, espérer, estación, saison, station, esquina, coin, estudiar, étudier, extranjero, étranger, enemigo, ennemi, l'ennemi, eléctrico, électrique, eternidad, l'éternité, efecto, effet, Ecuador, équateur, edición, édition, edificio, édifice, bâtiment, educar, édiquer, Estados Unidos, États-Unis, eficaz, efficace, Egipto, Égypte, egoísta, égoïste, ejemplo, exemple, traducción español en criollo haitiano, traduction espagnol en créole haïtien, elección, élection, choix, electo, élit, electrónico, électronique, elegante, élégante, elemento, élément, ellos y ellas, yo, embajada, ambassade, empresa, entreprise, energía, énergie, enamorar, tomber d'amour, encuentro, rencontre, encuesta, enquête, sondage, en verdad, en vérité, en vez, au lieu, encerrar, enfermer, enchufar, brancher, plugger, engañar, richer, tromper, enojar, fâcher, enriquecer, enrichir, error, errer, espina, piquant, esponja, éponge, estómago, l'estomac,
Estrella. étoile, Etapa. étape, Evangélico. évangélique, Éxito. succès, Evitar. éviter, Extraño. étrange, bizarre,